Hello minis, bo tardi minis, N ka tene tempu, N kria fazeba kel video li pa N ben splikaba, pa N limpa nha karater sobri di video di mai di poderosa ku Deise ki N oia ta faze video. N ta ben splika nhos li, ma si N sta ku minis na kaza ki sta 5 ora i 34, tempu ka ta da-m pa faze tudu pamodi N ta da. I kontinensia nhas fidju pa N da idukason, pa N kria, pa omi N ka ela ki pari, ki ka da idukason, ki sa ta ben pinta papel di dodu na redi sosial. Minis, mai di Deise ku Poderosa txoma-m na nha tilifoni pela varias vezis. Mudjer txoma-m pa kantu bes. Mi N fika ka ta panha mudjer tilifoni. Kuandu ki mudjer txoma-m, ki N ben panha mudjer tilifoni, N staba djuntu ku nha namoradu, N ben panha tilifoni pa ka fika nun tipu di diskunfiansa, pamodi mi é linpu, mi ningen ka ta xuxa-m, ami ningen ka ta maxa-m, ami ningen, ami ningen ka ta xuxa-m, ami ningen ka ta xuxa-m, ka ta manxa-m nha karáter, mi ningen ka ta pô-m nha imajen na txon. Mudjer txoma-m, fla-m. Mi e dizanima ku Deise se fidju, ma el é un di kel mai ki era pa e mataba Deise na ninhu, pa e mataba ses fidju na ninhu. N fla-l pa e ka fla si, poma el é mai. Ma dja dizanima ku mininu na Purtugal, pa N djuda-l fose vídiu pa e txoma guvernu di Purtugal pa manda Deise ku mininu pa Kabu Verdi. Kuza ki mi N fla-l, N ta fla nhos li sin publikamenti, poma mi o ki algen txoma-m, N ta risponde, Kuza ki mi N fla-l, N fla-l si, Sinhora, nha odja li, kuza ki fidju di nha faze-m. El fla-m, Odja kuza ki bu koba nha fidju. N fla-l, Nau, nha para. N fla, N koba fidju di nha? Nau, nha para. N fla, Fidju di nha, ami li na nha kasa, detadu ketu, N labanta sedu, N atxa kuza ki fidju di nha faze-m. Kuza ki fidju di nha faze-m, panha se tilifoni, koba-m. Ô nau, due nha kantu ki N koba fidju di nha. É si tanbe ki pala nha mai, ô ki odja nhos ta koba, bu fidju ta koba-m, ta due-l pamodi el ki pare-m. N fla kada fidju nase di se mai. N fla-l kuandu ki Daisy, fidju di nha, koba-m. Pala nha mai xinti tristi pamodi el ta odja algen ta koba-m. El é nha mai, el ki pari-m. Ta due-l pamodi mi é se fidju tanbe. Nton, nu poi kel bati-papu, mudjer kumesa ku kalma, el odja rialidadi. El fla, Nau, i mi N odja-u ta koba Daisy, ta fla Daisy kel-li, ta fla Daisy kel-la. N fla-l, Koba ka ta mata. N fla-l, Ami Salamita. Manxe koba-m tudu santu dia, ki si mi é sima un algen runhu, un algen malvadu, dja N dispaxaba ku Salamita. N fla, Ma mi N ka ten ténpu di leba vida ki Salamita ta leba. N ta fla-l isu asin klaru, publikamenti, pamodi Salamita koba-m ami, koba nhas fidju, N larga Salamita da mô. N fla várias das vezis, Keu algen ki Salamita ta koba ta fla, Bu fidju violadu, bu fidju fazedu kel-li, ka ta mata Salamita, pamodi Salamita é duenti, ka ten koda. N fla, Mas a várias das vezes, fidju di nha ta koba algen. Ora ke koba algen, un algen ke panha di txon, ke poi, el é prontu, el ten koda, algen ta txiga ta da-l. N fla, algen ta txiga ta da-l pamodi el é prontu, ka ta xinti dor del, ka ta xinti pena del. Ami N ka sabe si mudjer tene diprison, ami N ka sabe kusé ki mudjer tene pa kabesa, pamodi logu ki mudjer papia ku mi, ami N ka sa ta ben bandonaba el na redi sosial, pamodi ami e fala ku mi, N faze life di mundu, ma ti oxi N splika. Dipos ki ba faze se puta ki pari di life, ki na fin di life e ben limia nha nomi. Ami sera N fla-l un kuza, ami si mi N tevi prublema ku Salamita, kel li tene prublema ku se fidju, e ka mi ki sa ta ben imiti prublema di mi ku Salamita na se meiu. Pode mi ku Salamita e mi ku Salamita, el ku se fidju, el ku se fidjus. I ami spera N fla un kuza ben klaru, mudjer sta ku diprison, purki mudjer fla mi kustuma kema mininu di sel, mi era pa e mataba el na ninhu. E fla ma si e sabia ma e ta mataba Deise ku Poderosa, ma e ta mataba el. Sera gomi responde kel mudjer li, N fla-l, Mudjer, oia li, N ka konxe nha, nha ba rabenta pa infernu, pamodi mi nha ka ta odja na life ta koba, mi nha ka ta odja na life ta djobe nha. Si nha tene diprison o si é nluada ki nha sta, nha djobe omi, nha namora, nha faze kel ki nha ta faze, nha larga-m da mo, pamodi mi N ka kolega nha, N ka konxe nha. Nha sabe kuze ki sa ta kontise ku nha? Kel tudu maldadi ki nha ten na mundu nha ta faze, kel tudu algen ki nha faze korda pa nha é kordera, nha é kordera, nha manxe nha ta anda kasa korda, nha manxe nha faze mal fetu, é un kuza ki merkanu ta fla karne, é kel ki ta fla ki kusa ta paga tudu pa tras, tudu kel mal ki nha ten stadu nha ta faze na fidju di algen, tudu kel kasa korda ki nha fika nha ta manxe nha ta bai pa nha poi fidju di algen dodu riba mundu, purki nha nha sabe kuze ki nha faze ku fidju di algen. Nha ben txoma-m pa N faze life pa guvernu manda Deise ku Poderosa di Purtugal. N fla nha ma minis mi é maior, ma N toma se di mandadu pa Purtugal. Mi é salamita ki ta mandadu pa di di Purtugal ki ta manxe ta koba algen tudu dia. Ma mi N ka faze video pa N splika ningen nada, pa é ka nha asuntus é ka nha ver. I nha nha fla-m. Si N ka konxe ningen ki ta faze ramedi pa paraliza Deise ku Poderosa, ki nhenha ben djobe na mi, mi kuza ki mi N fla nha, N fla nha nau. Ami N ka di kes tipu la, pamodi ami algen ki ten bon kurasan, ami algen ta injurian gosi li, algen ta maltratan gosi li, un bokadu ta papia ku mi, dja sta dretu. N fla Deise di nha koba N fede na nha lugar, N ka mexe ku el, N ka fase Deise nada. Koba N fede, e ben txoma-m, e papia ku mi, e pidi-m diskulpa, e odja ma N ka entra na se asuntu. Algen ki txoma-l ki fla-l, e manxa, e koba-m, e pidi-m diskulpa. Na mi tudu kaba, na mi tudu kaba, pamodi dentu nha kurasan, Kena stop, dentu nha kurasan, N ta guarda pas i amor, N ka ten tenpu ben guarda nun ronkor, moda nha ki ten stangu xuxu, ki é un kordera ki ta manxa i ta fose korda, te fidju di nha, nha kre ben fose korda pa nha mata fidju nha. Pur isu ki Deise ku Poderosa ka mora djuntu ku nha, pamodi nha nha ten alma xuxu. Kel kabesa ki nha sa ta pidi pa nha mata, kel bua na linha konboiu ki nha sa ta pidi pa nha mata, nha sabe kuzê? É so konsiensia pizadu ki nha ten na kabesa, purki nha fozi fidju parida sufri txeu, nha fozis fidju parida mal fetu, nha fozi kuzas di más kuza. Gosi, bu konsiensia sta pizadu, manxi bu konfesa bu trankilidadi na bu konsiensia. Mi ka uen pon na bu linha, pa mi N ka ta kai na bu linha, pa mi N ka ta pega. Paga bu kulpa ku bu kastigu riba mundu, sima bu sa ta paga. Nha paga kulpa di nha ku kastigu di nha, nha so. Pa nha sabe kuze ki nha ten stadu nha ta prontia na mundu. Nha odja kantu fidju parida ki nha poi dodu. Nha odja kantu fidju parida ki nha faze mal fetu ki nha po baxu txon. Nton oxi nha paga kastigu di nha, ami ka nha pon na loti di nha. Nunka más ka nha faze vídiu di nha pa nha imita-m nha nómi pamodi N ka koléga di nha, N ka konxe nha, N ka ta sta na bóti di nha, N ka ta sta na linha di nha, mi N ka koléga di nha, nha paga kulpa di nha riba mundu nha sô, ka nha djobe koléga pamodi ami óki N faze nha mérda N ta paga-l mi sô. Nunka más pa primeru kueru ki mai di nha poi nel, nha é mintiroza pa nha ben fla ma N manda paga pa mata Salamita. Nhos ta papiadu kol un konbersu, nhos ta ba djobe views na redi sosial pa nhos parse. Kazu kenha ka ten vergonha di mudjer, nha ba ku rostu sima lata bedju pa nha bai pa nha ba ngana povu pa nha kunpri ku sensa. Nha e lenbra kuze ki nha fla-m di fidju nha? Abo bu ka fla-m ma si bu atxa algen pa mata Deise ku Poderosa ma u ta fika friu, ma u ta fria friu? Gosi bu sa ta ben po ben fla-m e mi ki fla-u kuze? Obi li, nen bu life N ka ntende-l pamodi N ka tene tenpu. Nhos ta panha diprison, nhos ta diprimi pamodi nhos é azarada, nhos ta manxi, nhos ta fika so na vida di algen, nhos ta manxi, nhos ta fika so na vida di kasa korda, ora ki korda rabenta na nhos, ka nhos djobi kolega pamodi N ka nhos kolega. Kada kenha paga se kulpa, kada kenha karega se krus. Nha ba rabenta pa krus di kaminhu grandi, nha poi rostu pa mar, kosta pa tera, ku djeron finkadu na mei di mar. Mi N ka kolega nha, N ka konxe nha. Nha ba toma pustura di mudjer, ma nha é grandi, ma mi N ka kolega di nha. Nha duspi, nha reza, nha poi agu riba kada kabesa, nha dixi pa labada, nha kera di tudu mal fetu di nha. Di tudu mal ki nha ten stadu ta fase na mundu, di tudu fidju parida ki nha labanta lebi, di tudu mai ki nha poi ta sufri, nha sufri tanbe pa nha xinti se sabi. Mi N ka kolega di nha. Nunpriti na bentu, sakedu na brufa, la Portu Kastelu, rostu pa mar, kosta pa tera, kudjeron finkadu na mei di mar. N ka kolega di nha. E nomi du Pai, du Fidju, du Spritu Santu tanbe. Nha ba rabenta la pa piku di infernu, nha ba mori la na undi ki nha ka ta fedi, ki nha ta boia riba d'agu, nha ta sai na areia. Ami N ka kolega di nha, ka nha limia nha nomi pa nha pon na problema ku ningen pamo N ka tene tenpu. Nhos ba djobi omi nhos namora sen luada ki nha sta. Se falta di omi ki nha tene nha djobi. Si nha ka atxa omi nha kunpra obu di plastiku nha brinka ku el toda noti. Pa ami N ka kolega di nha, ka nha ben poi algen pa ben odjan ku ma odju, ka nha ben djobi kolega pa mi ku nha nu ka kolega. Nha ka pega Deise nha kema nha konta publiku ma nha pega fidju di propi nha nha kema. Sen tripa, bo é mai, abo é mai, abo txoma mama, abo txoma mama, abo txoma pari tra mama da, bo é mai, bu ten pustura di mai, bu ten kapasidadi di mai, bu ten kualifikasadi di mai, si bo era mai bu ta kriaba bu fidju di otu manera, si bo era mai bu ka ta kemaba bu fidju, bu kema bu fidju, bu dizorenta, bu ba Purtugal, oji bu ten konsiensia pizadu pa kel ki bu fazi, bu sa ta ben da ma bo é mai, abo é mai, abo é manta, abo é mama, mama, bo é tra mama nda. Mi ku nha nu ka kolega Mas un trunbes, Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, Amém Rostu pa mar, kosta pa tera, Kudje non finkadu na mei di mar, N ka bu kolega.